keimah ka hmuh tawnmi in tette ka van khan hman lai. Keimah pumpak i ka hmuhmi pakhat in tampi um. 1989 May thla ni 28 in June thla ni 3 tiang niruk chung Kawl ralkap he kan i kap. Niruk chung cat loin Varal ah an headquarter an tuah i kannih tlang cung ah kan um i KIA sin i Kachin ram i ralthiamnak kan rak cawn lio. Hikan kan pastor nu Hriang Khan si Major Thaci a kan thi tak cang, ram le miphun ca a nunnak pek cang, anmah he kan si lio si, ral kan rak tu i khika i lenaci khi bom a nganmi an rak kan thlak, minute 1 dan a voi khat tla kan tlang hin Tayin pahlei nga kan i tlang tlang Tayin tit timi chana chokha ting in duh Sianram le Kachin ram pehnak si Chokmi tuai chuahnak si maka Kawl nih ting in duh. Cu tikah niruk chung cu cu kan i cu minute 1 dan ah len ci ci chung tla hluahmah ko, tla hluahmah ko. Kado cin chung ah kan um i kan kado cin chungah pakhat hmanh a tla lo. Cu tluk niruk chung a tami cu kado cin chungah pe thum a thuk, pe ruk a kau, pahnih kan um ahcun pakhat kan um cun pe thum thuk, pe thum kau. Mah kado cin chung cun zun zong ka cun zun zunpi zong ka khan i thir, rawl zong ka khan pek, ti zong ka khan pek. Tlang cungah niruk chung cuti bak cun kan um. Ule nau hna, ni thum a sinak ni ah khan kei le ka tatsei hmu section commander sen hnih si ralkap, Kachin ralkap, mah zing kha kha zingka tein an rak kai lai, intercept in an thawngpang kan theih ca cun rak i ralring u an ti. Kei kha kan umnak kha section commander umnak si tlawmpal te tlang hi tiin a bo deuh i anih kha a pawfak ngelcel kha ka pawfak hi nangmah nih an kai le kai lo ngia hna law tha tein kin rak cawng a ka ti. Anih kha cuka zawn peruk a saumi ahcun a it ruah ciam ciam te sa ti kha a lut lengmang i kan pawngkam thing hna kan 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 khiah i kan chiah, ti a van khat deuh thing hna kan chiah, kan chia cin lak cu kan um ko cu i vai te hna Pepsodent te hna hatawlnak te hna cu kan mang hmanh kan man lo, chatpiat te hna cu a zei ti hmanh kan kan mitthlam hmanh a lang lo mu. An i thumnak cun ka dir i tha tein an an vei hnga maw, an kal hnga maw, an ra hnga maw ti cu ka ngia kin ka cawng sau lak te ka ka dir hnu ah khin hnu lei in kha rawl rak ei tau, rawl kan chanh hna lai an ti. Plastic te khin rawl fun te le savo hitia pahnih an rak telh. Atu ahcun ka khat i tu ding khi si America cu mu, a cheu cu ka khat man a me deuh men lai. I ma cu an rak kan vai kha section command a vai rawl phan cang hi, van thu ta lo kan ei lai van ti. Ka van thu i kan ei i ma khan ani a paw fak ko a kai kai khol lai lo ti. A van thut bak hin anti aircraft an ti vanlawng kahnak 0.5 a mu zong hi tia tiakin an rak kan kah cem ma teng lak an kah ko. Ka hmai rak tla i kuan kha tam tuk i keimah zong ka chuak kho lo. Kuan a daih bak khan hnu lei ah a ummi notan kha ka hei auh hna i an rak lak i tlawmpal cun thi ko le nau a dirmi kha keimah ka si cu. Zing khat bak a dir i an ra ma ra lo ti a ngiatu ka si. Ani chikkhat te minute pa a thu i thi ko. Oh, Bawipa nih pei a rak ka hum hi a rian tuan ding ah ka duh ri hi ta, miphun rian tuan ding ah ka duh ri hi ta ti kha fiang tuk ka te. Cuti ka tonmi tampi a caan um lai lo caah ka chim ti lai lo. Mibu i kan tonmi ka van chim ṭhan hman lai. Kachin ram in Tuluk ram ah kan tlung i Tuluk ram in Bangladesh ram ah kan ram ah kan tlung i Tuluk in India tiang lawng ka chim la a sau tuk lai mu. Tuluk in India kha thlanga kan rau. Atu Phakan area Tamahan hit an ti KIO area kan phak khin minung 70 CNA kan si. Kuki Army kha 11 an si. Kachin a kan thlatu kha pasarih an si. Kan thilri a kan chawngtu cu minung zaleng kan si. Tiva ṭek kan kan kal i tiva ṭek kan van kal khin hmai nih khin tari nan kan pek. Hmai bik i ralkap nih a kan i a kalmi hi ti a nawi rih ko e a ti. Ralkap kan i si fawn e, ti a nawi rih ko e, zei si hnga tiah thawngpang thei kha dir rih tuk tiah kan ti hna i keimah ka va tli ka va zoh khoi ti an an ken i cu hiti kalnak ti a nawi rih lo cun an kalnak sau rih lo tinak si. E kha hi cu ralkap kan i si, chikkhat te van hngak ta tu maka tlang pawng te cu van i bek tuah kan ti. Tlang pawng te kan van um le cangka tein meithal thawng cu khuari tor bang an tor. Zeidah si ti cu kan hmai ah khan KIO, KIA ralkap, Kachin ralkap pahnih lam an tlau i cuka NM bus chungah an rak ar kan bawhmi ralkap tampi, Kawl ralkap tampi ar kan bawhmi chung khan an va lut ko. Anmah cu an rak kah ko na. A naih tuk cang, a than tuk ning hi. Rak lut selaw kan thi dih ko hmanh kan hmu ti lai lo ni mu. Cu bantuk cun Bawipa nih kan lam ah hin a kan humhim ni mibu in kan tonmi kan camppi kong kan tonmi kan chim rih hna lai. Tawi tete si ko i Camp Victoria tu i Matupi pawng kan um lio khin voikhat cu zinglei nazi 2 le cheu ah kan Camp Victoria thlanglei khin meithal thawng pa pa bang ti meithal thawng voi a thang i zei si hnga ma cu meithal thawng cu kan ti, kan hon i ṭhang di kha kanmah minung a chuakmi kan um ṭung lo, khual a tlawngmi a tlung ding kan um ṭung lo, zan ah kan tlun bal ṭung lo, mai lawng te si di ca pakhat khat si ko lai ne a lau ti 2 le cheu hrawng 3 hrawng khan ka ro cin chung kan um, dei tiang kan um. Dei le ah hlungmang ah, hlungmang khua khan uico a bo i e Kawl ralkap an si hi, Kawl ralkap an lut hi tiah kan van theih colh. Chun ah hlungmang i minung kan chiahmi hna kan ṭhoh lai pawl tli colh. Cu hna nih an chimmi cu hika hin a senpi a sen lawng te aa khihmi hna commando 80 he vein sabawngpi sabawng te lungmang kha bantuk khua kha pakhat man luh loin tlang cungah an ruk sai an chiah dih i commando bak thih thih nun nun bak in vei kha Camp Victoria luh cil ding in lam um lo nak in a rami an si. Kan camp tawn phak tikah hmaisa bik pa nih a hmuhmi cu kap khat lei in ralkap pawl a ti. Ralkap pawl meithal he a rami ka hmuh hna i e khai CNA pen si cang ko ti a ti, a rak kahmi hna si. Hmai bik pa Kawl pa nih khan CNA in ra cang ko hei tiah a kahmi cu si. Ahohmanh kan chuak lo kan nih. Ahohmanh a ummi zong kan um lo i cuticun thil a cang kho ko. Kei cu ka zum colh, Bawipa nih a vanmi ralkap bu a rak kan thlah tiah kan kilven. Nihin ni tiang kan himmi, kan dothlennak, kan kalnak ah harnak kan ton ko na tein kan kalmi lam a tluan hluahmah mi le kum 32 Chin miphun nih dothlennak tuanbia kan ngei bal lo. Kum 1917 in kum 1923 chung Lai ral kan ti, Mirang kan rak dohmi hna tuanbia dah ti cu a um bal lo. 32 tu hnu kan kal dingmi hi nak kan ṭhawng lai. Bawipa thawng in si ti kha ka chim duhmi si. Cucaah cun u le nau hna, Chin miphun hna cu Israel mi hna nih a nungmi Pathian a biami an biak bantukin a nungmi Pathian a biami kan si. Nifatin te kan nunnak ah, kan tonlennak ah, khua kan khannak ah, ral kan tuknak ah, ramkhel rian kan ṭuannak ah, Khrihfabu rian kan ṭuannak ah, rian khoika poh khoika company poh kan ṭuannak ah Pathian nih a kan hruaimi kan si ti ka philh hlah u. Zeitik hmanh ah nan lung zor hlah seh. A nungmi Pathian cu a ṭhawng bikmi si. Kan caah program a kan tuahpiak cia dih cangmi a si caah teinak kan ta si ti kha thei zungzal u ti pakhatnak ah van chim ka duh.